Kei te tokoiti haere ngā Māori e kuhu atu ana ki ngā wānanga takiura i ēnei rā. Nā konā anō te whai a ngā mātanga mātauranga ki te whakarerekē i tērā āhuatanga, arā, kia tokomaha ake anō ai ngā tauira Māori hei te tau 2020. Nō te rā nei i hui ngātahi ai te Minita Tuarua i ngā take mātauranga ki ētahi wānanga takiura o Tāmaki Makaurau ki te whakamānu pae tukutuku hei whakakipakipa i ngā rangatahi Māori kia āta whāia atu e rātou te mātauranga ka wehe ana rātou i te kura tuarua. He ai ki ngā rangahau he uaua ki ngā rangatahi nei te whakawhiti i te kura ki te wānanga takiura, engari kei tēnei pae tukutuku hou pea te rongoā. E ngā mātua, e ngā tauira, te mahi i tēnei mihini ki te kimi huarahi e pai ana mō te tauira. Haere ki te ipurangi www irakati mighty irakati tasmit irakati com mēnā e hiahia ana koe ki te tirotiro i tēnei kaupapa.